Este hombre encuentra un pequeño delfín en las aguas de Brasil, el cual estaba muy enredado en una red de la cual nunca pudiese salir por sí solo, ya que como se puede ver tenía su hocico y una de sus aletas totalmente atrapadas. Afortunadamente fue hallado a tiempo para ser rescatado y no corrió con la misma suerte de muchos otros animales que se enredan con basura que encuentran en el mar, y prácticamente no hay personas cerca para su rescate. Por este motivo es importante no arrojar basura al mar, ya que estaríamos afectando a cualquier hermoso animalito que habita en nuestros océanos. El bebé delfín fue devuelto al océano, no sin antes darle unos buenos besos para despedirlo. Es hermoso y adorable verlo nadar libremente y ojalá se encuentre con su familia. Suscríbete si amas a los animalitos.